Студиябызда иртәнге ҡунаҡ ошо көндәрҙә Мәскәү ҡалаһында музыканттың тылсымлы тын алышы исемле төбәгара милли уйын ҡоралдары фестивале уҙҙы. Яҡташыбыҙ танылған ҡурайсы Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Илнур Хәйруллин Гран-при яуланы. Артист бөгөн тура эфирҙа беҙҙе ҡотларбыҙ. Үҙе генә түгел, һеҙгә ҡурай моңдарында алып килгән. Рәхимет, Илнур. Илнур, студия һинеке. Хай афарин тибет Илнур Хәйруллинға. Кемдәр әлеге вакытта уянып бетмәгән, тулыһынса уяттык бит Илнур Хәйруллиннан. Ҡалала яшәгәндәр әллә көтөү китте инде дип безнең экран янына килгәндер. Илнур, беҙ һине ҙур еңеү менән ҡотлайбыҙ. Һөйләп үт әле, ниндәйерәк фестиваль булды ул? Һаумыгыҙ барығыҙға ла Мәскәү ҡалаһында русса әйткәндә волшебное дыхание музыки тип атала. Ҙур межрегиональный фестиваль үтте инде. Был быйылғы ул бөтөн халыҡтар инструменттарына бәйле фестиваль. Һуңғы мына 2 йылды, теге йылды быйыл ул бағышланған ҡомоҙ буйынса хумус тип әйтәк, варган. Ул фестиваль варганы булды инде быйыл. Сылап та бына безнең илебеҙҙә, Мирәктә Якутия яғында бит ҡомоҙҙа, варганда уйнаусылар бик көслө музыканттар бар. Уларҙы нисек үтә алдың һөйләле? Һәм ҡайһы яҡтан ҡатнашыусылар ҡайһы илдәрҙән килде? Был межрегиональный тип атала, төбәк-ара, сөнки был тик Россия эсендәге халыҡтарҙан торған музыканттар ҡатнашты инде был фестивалдә. Һәм халыҡ-ара тиәк битен бөтә донъянан туласаҡтар. Был, әлбиттә, Рәсәй эсендәге музыкаль ошо уйын ҡоралын үҫтереү сәбәпле ойоштырылған конкурс булды инде. Һәм Тыва, Алтай, Якутия, Бурятия һәм ҡалған Рәсәйҙән төрлө ҡалаларынан булдылар музыканттар. Һәм ойоштырыу кимәле бик ҙур кимәлдә үтте. Һәм был конкурс онлайн һәм офлайн форматта булды. Ҡатнашсылар бөтәһе лә Мәскәүгә әлбиттә килә алмай, шул сәбәпле видео яҙмаларын 3 минутҡа тиклем уларҙың сайттарына ебәреп, алдан конкурс үтте инде һәм финалға 20-16-нан өлкәндәр араһында 20 кеше үткәнне.
Бында инде айырым біздегі мәк үшінші, екінші, бірінші орын ансамбльдарға, үшінші, бірінші, екінші орын солисттарға деп бөліп тұрманлар, һәм қатнаш формула орындар бөлділерінде. 16 яшқа тиклем һәм 16 яштан хуң. Һәм онлайн, офлайн дегенде һеҙ рәүештә катнаштыгыз? Онлайн әллә офлайн? Бездә Аллаға шөкер менә һуңгы гына был конкурстарында без һуң гына белдек, сөнки организаторлар һуң гына сыктылар. Миңа нисек ниндәйдер бер Мәскәү блогер кызы аша миңа сыккандар. Ул әйтәйин менә шундый конкурс үтә, һеҙ килә алмайһығыҙмы дип миңа тәҡдим яһаны һәм тиҙ арала гына видео яҙмалар һәм заявка бирҙек инде конкурска. Һәм иң ҡыуаныслыһы Миндиғафур Зәйнетдинов, беҙҙең Башҡортостанның халыҡ артисы, виртуоз ҡумыҙсы бит инде донъя кимәлендә. Ул жюриға рәис итеп саҡырылды. Һәм бик ҡыуаныслы. Һәм беҙҙең барды Артур Бурханович Гайсаров, ул беҙҙең Ҡорайсылар союзы рәйесе. Һәм ул саҡырылды мастер-класс буйынса. Мастер-класс бирҙе инде. Һәм мин барып шул үҙебеҙҙең ҡумыҙ мастерларын нисек әйтәйек, выставка булды. Халыҡ ойын ҡоралдары буйынса выставка. Шул мин выставкала ултырҙым. Беҙҙең Степановтың һәм Фуат Хужахмәтов, уның ҡумыҙҙарын ҡуйҙым һәм Рәмил ағай Хөснөллинның ҡурайҙарын ҡуйҙым инде выставкаға. Бына был конкурста әле беҙ ишеткән әҫәрҙе башҡарҙың. Әйе. Ошо әҫәрҙе иң башта жюри рәйестәре ҡаршы булғандар инде. Ҡаршы булғандар тип миңә бер-ике кеше ни булған ти, сөнки мин бит инде атҡаҙанған артист, нишәп һеҙ атҡаҙанған артисттарҙы ҡатнаштыраһығыҙ был конкурста тип әйткәндәр инде. Әммә теге әлеге ваҡытта теге ҡурайсылар конкурсында ла шундай һорауҙар булды. Миңә теге 33 яш, шул уҡ ваҡытта миңә уже атҡаҙанған артистты биргәндәр. Мин бит ҡайҙалар үҫергә тейешмен. Шулай бит конкурста әлбиттә ҡатнашырға кәрәк. Унан инде мин аңлатып үттем. Ҡумыҙҙа уйнай башланым 2016 йылда, һәм был минең беренсе межрегиональный конкурста ҡатнашам тип, беренсе тапҡыр. Теге YouTube-та минең видеолар күп бит инде. Ҡатнашҡан фестивалдәр күп. Шулай булһа ла теге уже билдәле икәнмен, оказывается. Инде беләләр, әлбиттә, бигерәк тә мына һинең бер кейеп йөрөй торған бүрең бар бит. Дәл шуны таныйҙар. Ситтән ҡарап торғанда бик тә профессионал шундай тип ҡабул ителәр икән. Бик үҙенсәлекле генә музыка әҫәре, ҡыҫҡаса ғына һөйләп үтәле. Бына уны һин үҙең уйлап табаһыңмы? Унда ниндәйҙер битбокс хатта элементтары бар. Хатта көтөү тауышлы эшле аттар китеп барган кеүек аҙағында. Был бүреләр һунары тип исем ҡушылды инде. Был музыкаль импровизация әҫәр 2016 йылда уйлап таптым. Ғөмүмән 2016 йылға тиклем ҡумыҙҙа мин бәләкәй саҡта әҙмәт генә ансамбльдә уйнаным да, һунан ҡулға тотҡан булманы. Һәм Урал моңонда ҡатнашыр өсөн миңә тәҡдим яһанылар. Беҙгә инструменталь жанр керетелде бит Урал моңона. Һәм был жанрда, әлбиттә, ҡурайсылар конкурсына әйләндереп китмәҫ өсөн әйттеләр, ундай формат беҙгә бармай, беҙгә ҡатнаш формала төрлө шул уҡ өзләү, ҡумыҙ, төрлө халыҡ инструменттарына как мультиинструменталь рәүештә ҡатнашырға кәрәк ине. Һәм ошо номерҙы уйлап таптым инде. Бүре беҙҙең билдәле һунарсы Ишембай районы Әтҡүл ауылынан Илдус Айыповтың бүреһе инде ул. Данлыҡлы бүреһе. Илнур, беҙ һиңә уңыштар теләйбеҙ. Артабан ҡайҙа, ниндәй конкурстарға юл тотаһың? Алла бирһә, Якутияла менән тиҙҙән ноябрь айында үтәсәк виртуоз кубузист мира тип аталған хомусист. Шунда Алла бирһә барырға итеп тотабыҙ. Шул инде Алла бирһә ҡатнашырға теләктәр. Артабанда һеҙгә уңыштар теләйбеҙ, шундай ҙур юғары кимәлдәрҙә Башҡортостаныбыҙҙы, беҙҙең халҡыбыҙҙың милли инструменттарын данлап йөрөгәнегеҙ өсөн. Еңеүҙәренә көтөп ҡалабыҙ. Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Илнур Хәйруллин булды был иртәлә беҙҙең менән.